Watwi Kisa Wamabai no Agartala o no kupulong tui. Nai di Agartala ni mangpili. O mangpili wngkha Bijay Kumar Chomni ni yagulo ker chomni o bo mo hai no tui kulugjak nugjaka. Agartala ni sotsongo lama o bo bufang bai kalaijak mangpili nugjaka. Nong nai di belai kheno jwngjalo kwchajak tini thanai phainai rok norong nukha na chini borok network ni mangpili o. Oli goli o no Agartala o tui kulugjak mangpili nugjaka. Thanai phainai lukurok tini belai kheno jwngjal bai kwchajak. Nai di norong borok network ni mangpili. Mo mangpili wngkha melar mat ni. Melar mat o belai kheno tui torui naidi gari gura atok wngwi bathagwi tongbaikha. Norong mangpili nungwa bai no sai mankha tini watwi bwswk bangkha Agartala o nai di. Thanai phainai rok jwngjalo kwchajak haibano thanani nangma bai laisuima tongbaikha kosto khaino lukurok. Mo mangpili wngkha city center gana ni paradise somni IGM thangma lama. A jaga o belai kheno tui kupulung. Thanai phainai borok rok kwchai tongbaikha. Mo lama wngkha post office thangma lama. Norong mangpili o nukhana je gari kotor simi se thangphailai su khai tongmano malkhung chikon rok phaiba thangi maya kebo ba bike soprei thangwi tongo. Norong nukhana chini mangpili o norong no dadak sidak no phunugwi tongo borok network TV nai tongnai rong no exclusive video reporting. Mo mangpili wngkha kaman chomni ni simi rajbari thangma lama naidi lukurok thana phainai bagwi belai kheno jwngjal tei kosto kwchajak nai tongdi borok network.